Шьыжьнаҵы Руфеҭ Дасаниа ихьӡ зху Гәдоуҭатәи акультуратә хан аҿаԥхьа асасцәа ирзыԥшын. Ибзиангьы рҽазыҟарҵеит, иазгәаҭан ирыман аконцерттә программа. Аха афымцара ахьыцәаз иахҟьаны ргәы иҭаз шырзынамыгӡазгьы, аиԥылара иацыз аԥхарра акы иагымхеит. Бжьы цқьала аԥсуа шәала ирԥылеит зыԥсадгьыл иаҭааз аԥсуаа. Ԥшь-ҳәынҭқаррак рахьынтәуп, Ливан, Иорданиа, Ҭырқәтәыла, насгьы Нхыҵ Кавказ, урҭ, Ҟарачы-Черкеси, Ҟабардеи, Ставрополь ҳәа ирҳәо аҿацәеи, абас еидкыланы 90 лагер ҳамоуп, 10 ҳхәыҷқәа, 57 шықәса зхыҵуа аҿар, еиҳаракгьы хықәкыс иҳамаз, есышықәса иҳамаз хықәкыс, араатәи аҿар агәыбылра аарԥшра, рыԥсадгьыл рбарц, аҩызцәа рдырҳарц, мышқәак рышьҭахь ҳара Очамчыра араион ҳаҭаауеит, нас араионқәа рҿы аҿар ҳзыԥшуп, ауаажәлар ҳзыԥшуп. Анаҩс иагьысасцәаз, иагьаԥшәымаз ҳашьцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит иҭахази Лаҭа аверталиот иҭарыблызи рбаӷақәа рымҵан. Абас, иахьабалак, ақалақьқәа рахь апрограммақәа ҳамоуп. Убрахь еимдоит, рашьцәа рыла еибабоит. Агәыбылра роуааит, нас, арҭ аԥеиԥш рымоуп, аамҭа рымоуп, Аԥсны азын абра иаанхаразы, ма ауаажәлар рзын Аԥсны азын ак ҟарҵозы, аӡәы ҩыџьагьы иҿырҵыр, уи ибзиахоит. Анаҩс рымҩа хан Лыхнашҭа. Араҟагьы рԥылара заанаҵы рҽазыҟарҵахьан, ргәы хыҭ-хыҭуа ирзыԥшын. Лыхнашҭатәи аиԥылара иаман иҵаулаз аҵакы, аҳауа иалан агәхьаагареи агәыбылреи. Бзиала шәаабеит, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, амшын нырцәынтә иаҳзааз иахьа абра. Шәыдгьыл аҿоуп шәахаа, шәаԥсуараҿоуп шәахаа. Абра шәахьҭалаз абри аџьынџь ҭыԥ Лыхнашҭа, есқьынагьы шәхылаԥшуа, шьапымшла абри агәараҭа ҳҭаланы азышәҳәа Анцәа иҟаиҵа. Ацҳа ҳабжьоуп ушьҭа, ара еилых ҟасҵаӡом, абрахь шәхы хоуп иаҳбоит. Убарҭ аусқәа зегьы абраагьы аҭаху ҟаҵатәуп, еиҿкааны, пату ақәҵаны, агәыблыра шәкратәа, шәабацәа, шәабдуцәа, урҭ рабацәа анышә иахьамоу аҭыԥ ахь агьежьра, убри агәаҳәара шәыҭаны, убри иара амч ажәытә иамаз ала, абри ҳархынҳәит, ҳадгьыл аҿ ҳааит ҳазышәҳәаратә Анцәа иҟаиҵааит. 100-ҩык рҟынӡа аԥсуаа ахылҵшьҭрақәа рыԥсадгьыл иахьаҭааз ргәы шьҭнахит ари ажәабжь заҳаз зегьы. Урҭ рахьтә иҟоуп раԥхьаӡа акәны зшьамдгьыл зшьапы ықәзыргылаз. Иҵегьы раԥхьаҟа ишьҭоуп амшқәа, ирацәоуп рыԥсадгьыл абзиабара дзыркыша ахҭысқәа. Урҭ ҳара лассы-лассы ишәзеиҭаҳҳәалоит. Заур Кәарҷиа, Енвер Арџьениа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра.